Enfin, papy, qu'est-ce que le temps? Demandait Tom à son grand-père. A-t-il une fin, un commencement? Est-il plus vieux que l'univers? Pour seule réponse, un ronflement. Grand-père dormait, les yeux ouverts. Sa pipe en boîte tombait par terre, roulis, roulait tout doucement. Mais Tom, qui tient à ces questions, sans plus attendre, passe à l'action. Avec ses mains en porte-voix, il crie Papy, il n'y a plus de pivoine. Vlac aussitôt bondit l'ancêtre hors de sa chaise qui va tombant. C'est-il possible de disparaître à son insu par Artaban? Fallait oser, nom d'Amédée, lui dérober pendant son somme son élixir, son eau de vie, la plus sacrée de ses envies. Quel vieux brigand aura donc pris la quintessence de mon esprit? Alors l'ancêtre se dirigea d'un pas rapide jusqu'à la cave, suivi de près tel un ninja par son petit-fils qui se margrave. Faut dire qu'il court, notre vieillard, faire pas son temps baliverne, c'est le QG de sa taverne qu'aura tenté l'odieux pillard. En arrivant dans son repère, voilà Tipa que le grand-père surprend un rat gros comme son bras, qui troussé fut le scélérat. De ses tonneaux le précieux vin, puis s'épardit par tous les ports. Fallait pas être grand devin pour deviner du rat le sort. Sitôt muni d'un long balai, le vieux bonhomme oxy la bête, puis il rugit, il tempête après le sac de son palais. Fallait mieux pas être sensible pour écouter les mots terribles que le grand-père dans son délire de son gosier faisait jaillir. Les palsans bleus, les renégats, les noms d'oiseaux, les pipes en bois, les sacs à puces et les bons glas fleuraient aux lèvres de grand-papa. Quand il eut épuisé son sac de mots affreuses de jurons, le vieux papy, toujours grognon, se détournait de la grande flaque. Tu vois, petit gars, dit le grand-père, le regard triste de toi, mère. Le temps qui passe, c'est comme le vin. Quand on est jeune, ça va, ça vient. On fait pas gaffe, on fait le plein, on le gaspille en grappe entière pour s'enivrer soir au matin, goûter la vie, se moquer d'hier. Puis le temps passe, on devient vieux. Le vin se garde, il est précieux. On le voudrait plus délicieux. Il se fait rare en étant vieux. Alors on serre nos grosses pognes pour retenir comme un ivrogne le vin sacré qui nous console de plus danser la gaudriole. Mais il nous file entre les doigts et plus on serre, plus il s'échappe. C'est qu'il est fluide comme il se doit, ce fichu temps qu'on ne rattrape. Puis un beau jour, voilà qu'il s'en va. On ne sait pas où, c'est comme ça. La faute à qui? La faute à quoi? À un gros rat? À Jéhovah? Mais le plus drôle dans cette histoire, c'est que dans la vie, il n'y a pas de lézard. Il n'y a qu'à la fin qu'on sait combien les bonnes choses nous font du bien. Faudrait être vieux beaucoup plus tôt et profiter de chaque instant. Ça serait la vie allegretto, la mort qui rôde à pas constant. Mais aujourd'hui, je veux dire une chose. Qu'importe le temps et ses errements, s'il est trop court et désarmant, ou bien trop long qu'il ankylose. Si le temps n'était pas aussi fuyant, le monde serait très ennuyant. Car l'aventure est notre lot, notre question, notre falot. Et pour rêver les yeux ouverts, rien n'est plus beau que l'univers.